Ben Berkay. Bugün FIFA 15 paket açacağız. Bakalım paketten kimler çıkacak. Open Pack diye bir şey var. Play Store'dan da var yani Play Store'da da. İlk bakalım kim? Gary Cahill. İyi. İyi Gary Cahill. Bradley çıktı falan. Aynen. Gael Kaku'da. Kim çıktı? Ronaldo dedik ama Verinya. Olur, o da iyi. Wolfsburg'lu idare edeceğiz. Bakalım. Sterling, Raheem Sterling. Wijnaldum. Kieran Gibbs çıktı. Kim çıkacak? Rafael çıktı. 74 pace'i var yani hiç olmasa daha güzel. Vivian. Bakalım kim? Mario Fernandes. Manuel Fernandes. Açıyorum. Reina. Pepe Reina. Güzel. Fischer çıktı. Alex. Keita. Şöyle yapalım. En iyi açtığım paket bu mu? Buymuş en iyi açtığım paket. Oha. Evet, Team of the Week. Movek. Where up the Ziller ha? Vay canına. Natko. İsrail'in Natko'muz. Ay be. Helal olsun İsrailli herif Rusya'da. Tabi olacak lan. Seydi Keita. Be legend sandım. Aubameyang 95 pace. Buna abi koy, uçar bu. O uçar. Aubameyang. Kazri. Tuzortovic. Son 5 paket. Diogo Lopez. 4. Vertonghen. Spuliqueta. İyi abi. İyidir yani. Yani şimdi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.